Чӑваш Енре банк карттисенчен укҫа вӑрланӑ тӗслӗх нумайланнӑ. Ултавҫӑсенчен мӗнле сыхланмалли ҫинчен эпир час-часах каласа кӑтартатпӑр. Инкеке лексен камран пулӑшу ыйтмаллине те пӗлтерсех тӑратпӑр. Шел пулин те ку ҫителӗксӗр, ҫынсен хӑйсен асӑрхануллӑрах пулмалла. Банк карттисемпе хӑрушсӑр усӑ курас ыйтӑва паян республикӑн Шалти ӗҫсен министерстви йӗркеленӗ ларура тепӗр хут хускатрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра банк карттипе пурте усӑ кураҫҫӗ. Аслисемпе ваттисем те, ҫамрӑксемпе ачасем те. Ҫакна шута илсе вӑрӑ-хурахсем ҫынсене улталамалли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ майсем шутласа тупаҫҫӗ. Вӗсен тӗллевӗ карттӑран укҫа кӑларса илесси. Шел пулин те, ултавҫӑсен серепине сахал мар ҫын ҫакланать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑтарту 76% таран ӳснӗ. Пурӗ 310 тӗслӗхе шута илнӗ. Банк карттисенчен укҫа вӑрлакансем ытларах чухне ҫынсен тимсӗрлӗхӗпе тата ҫынна шанма хӑнӑхнипе усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те ҫавна пулах шар курнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи айван ҫынсен йышне ахальтен кӗртмен вӗсене. Сӑмахран, Ҫӗмӗрлере пурӑнакан пӗр ҫын нумаях пулмасть ултавҫӑсен серепине икӗ хут лекнӗ. Пӗрремӗш хут вӑл 6000 тенкӗ ҫухатнӑ. Тепӗр уйӑхран ун патне ҫав ҫынсемех шӑнкӑравласа ултавҫӑсене тупни ҫинчен пӗлтернӗ те карта номерӗпе унӑн пин-кодне тепӗр хут калама хушнӑ. Ҫапла майпа арҫын тепӗр 12 000 тенкӗ укҫана ҫухатнӑ. Пӗр карттӑран тепри ҫине укҫа куҫарма унӑн номерне пӗлни те ҫителӗклӗ. Шел пулин те ҫакна шута илмен вӑл. Ултавҫӑсен аллине ҫакланас мар тесен пурин те тимлӗ пулмалла. Никама та карта номерне, унӑн вӑрттӑн кодне унпа хӑҫанччен усӑ курма юранине пӗлтермелле мар. Укҫана видеосӑнав камери ӳкерекен банкоматсенчен кӑна илме тӑрӑшмалла. Чексене юнашар вырнаҫтарнӑ карҫынккана пӑрахмасан, пӗрле илсе кайсан аванрах. Банк ӗҫченӗ тесе шӑнкӑравлакан, карта паллисене ыйтакан ҫынсемпе калаҫӑва тӳрех татмалла. Интернетри банкӑн харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗмелли парольсене те ҫынна кӑтартмалла мар. Вӗсене ӑнсӑртран ҫухатсан кун пирки тӳрех банка пӗлтермелле. Юлашки вӑхӑтра ултавҫӑсем уйрӑмах социаллӑ сайтсенче тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Япала сутас текенсене ӳкӗте кӗртсе вӗсен таварне туянма хатӗрне ӗнентереҫҫӗ те банк карттин номерне, ҫын ячӗпе хушаматне, ҫавӑн пекех СМСпа килнӗ кода пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Мӗн кирлине тӗпчесе пӗлсен ҫав самантрах укҫа вӑрлаҫҫӗ. Тӗрлӗ тавар сутакан интернет-лавккасем те нумайланса пыраҫҫӗ. Вӑхӑта тата укҫа-тенкӗ перекетлес текенсем вӗсен серепине час-часах лекеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе йӗрке хуралҫисем укҫа куҫарса париччен кирек епле сайта та тӗрӗслесе пӑхма, ун пирки интернет уҫлӑхӗнче ҫынсен шухӑшӗсене вуласа пӗлме сӗнеҫҫӗ. Телефонри мобильлӗ банкпа та сыхӑ пулмалла. Вирус ҫаклансан укҫа ҫухатас хӑрушлӑх пысӑк. Банкоматсем ҫине ятарлӑ техника вырнаҫтарса информацие вӑрласси, унпа усӑ курса ҫаратасси те анлӑ сарӑлнӑ мел. Ултавҫӑсен серепине лекекенсен шутне чакарас тесе йӗрке хуралҫисем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑха 40 хут кайса килнӗ. Вӑрсене тупса палӑртма ҫӑмӑл мар. Хальлӗхе 117 тӗслӗхпе 81 ҫынна явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.